Nuit sixième. Succube. J'en rêvais l'autre nuit, qu'aux splendeurs des orages, sur le parquet mouvant d'un salon des nuages, de terreur et d'amour puissamment tourmentés, avec une lascive et svelte bohémienne, dans une valse aérienne, ivre et fou, j'étais emporté. Comme mon bras cerclait sa taille fantastique, d'un sein que le velours comprimait élastique, comme j'aspirais les irritants parfums, et que j'étais heureux lorsque, brusque et sauvage, le vent roulait sur mon visage, les gerbes de ses cheveux bruns. Certes, il y avait bonheur et poésie dans le spasme infernal, la chaude frénésie, les mois luxurieux, le corps dans languir, qui mordait, harcelait nos âmes remuées, en tournoyant ainsi sur les molles nuées. Sous nos pieds, nous sentions fuir. Oh, pitié, je me meurs. Pitié, ma blanche fée, disais-je d'une voix électrique, étouffée. Regarde, tout mon corps palpite incandescent. Viens, viens, montons plus haut. Montons dans une étoile, et là, que ta beauté s'abandonne sans voile à ma fougue d'adolescent. Un fou rire l'a pris, rire désharmonique, digne de s'éployer au banquet satanique. Je le frisson, mes dents jetèrent des strideurs. Puis soudain, plus de fées à lubrique toilette, plus rien dans mes bras qu'un squelette, m'étalant toutes ces hideurs. Oh, comment ton amour se complète à valseuse, murmurait sa voix rauque, et sa poitrine osseuse, pantelée de désir, râlait de volupté. Et puis toujours, toujours, de nuage en nuage, avec elle au fort de l'orage, je bondissais épouvanté. Pour me débarrasser de sa luxure avide, je luttais vainement dans la brume livide. De ses bras anguleux, l'enlacement profond s'incrustait dans mes chairs ruisselantes de fièvre. Et les baisers aigus de sa bouche sans lèvres m'incisaient la joue et le front. Comme pour un adieu, dans ma sombre détresse, je criais tout à coup le nom de ma maîtresse. Quel trésor que ce nom, quel divin talisman. Le spectre me lâcha pour s'enfuir d'orbe en orbe, et, joyeux du réveil, je touchai mon théorbe, mon théorbe de nécromant.